Whakarongo ake au ki te tangi a te manu e rere runga rawa e. Tui, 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 tuia, tui ai raro, tui ai runga, tui ai waho, tui ai roto, tui, tui, tuia. Ka rongo te ao, ka rongo te pō, tui, tui, tuia. E te kai hautū o te whare, tēnā koe. He rawa te kite ki a koe i tēnei wā o te tau hou. E rere haere nā mihi ki a koutou katoa huri noa i tēnei te whare o nā raiona. E mihi hoki ki nā mana whenua o tēnei whenua, arā ko Te Ati Awa, Taranaki Whānui me Ngāti Toa Rangatira hoki, tēnā koutou mō ō koutou manaakitanga ki a mātou nā mema Pāremata ia tau, ia tau, ia tau. Tēnā koutou katoa. E pā. Ahakoa nā ngaru hukahuka mōrearea o te wā. Kua tae tātou ki te rautau 21, ā, ko ngā tikanga me ngā akoranga a kui mā, a koro mā, ka kawea tonutia e tātou. 200 tau kua hori, kua pakanatia, kua auetia, kua moea e tātou a wai atu, a wai atu, kia ora iti ai ngā whakatipuranga. Nā tēnei, kua puritia ko te reo me ōna tikanga. Kua whaia ngā kupu a Apirana. Kua toro atu ō tātou ringa ki ngā rākau a te Pākehā hei oranga mō ō tātou tinana. He whāinga nui whakaharahara tēnei i te mea, i te mura o te ahi o korehāhā tātou e haere ana. Kua toro atu tātou te Māori ki ngā hangarau, ki te ipurangi, ki hea, ki hea. Hei aha? Hei oranga mō tātou. Heoi, kāore anō tātou kia tae ki te ana o ora. Kua puritia kē tātou e ngā, e ngā herehere taumaha o te wā. I tēnei rautau, e mate ana a Ngāi Māori i ngā kāinga, kāinga makariri, i ngā kāinga kore haumaru, i te kore kāinga. I ēnei rā, e mate ana a Ngāi Māori ki te rapu mahi hei whāngai i te whānau. I ēnei rā, ka māuiui tonu ā tātou tamariki ina mate i te wā i ō rātou tīpuna. Ahakoa he uri rangatira tātou, he uri tokoiti, ā, ko te kōrero Māori he wero tonu ki ētahi o tātou. Nā reira, He aha nā mea e ngaro ana? I titi kaha nā kupu a Pīhopa Justin Duckworth ki taku manawa i te hui i Rātana i tēnei tau. Ko ana kupu e korero ana mō te matekaitanga o te wairua, ā, e kitea ana tēnei āhuatanga i te, i te toiora o te whānau, o ngā tamariki hoki. Ko taku e matekai, e takarepa ana te wairua, e takarepa ana te wairua. Ki ahau nei, ko te wairua takarepa tērā e ārahi ana i te apo Kia tūkinotia a Papatūānuku, kia whakatuma hoki i ngā uri whakaheke. Me pēhea tātou e noho ki tō tātou whenua whai rawa nei, whai mātauranga me te mōhio he tamariki kei tua e mate ana i te hiakai i te kura? Me pēhea tātou? e noho whai rawa nei me te mōhio he whānau kei tua e mate ana i te whare māku. Me pēhea tātou e noho nei ki Paremata, e whakatakoto tikanga ana mō te painga o ngā tangata katoa, e kore e rongo i te haehaetanga o ō tātou wairua i ngā mahi mōrikarika o tēnei whare? E rongo ana tātou i te mamae. Ko te hiakaitanga tērā o te wairua. Ā, ko tēnei wairua hiakai nei, e hiakai ana ki te tika. Ki te kore koutou e hiakai ana i te tika, he moumou wā tō noho ki te whare nei. He moumou wā. Kei te hiakai ahau. Kei te hiakai te tika. Kei te hiakai au ki te ārahi i a tātou. E kore a āpōpō e mahue i a au. Koia nei taku tī i konei. Koia nei te tū a, a Te Pāti Kākāriki. Kua kauria nā moana mōrearea o te wā. Kua mau ko te reo me ōna tikanga. E hiakai ana ahau ki te mihia ko te ata hāpara. Kei te hiakai koutou? Ka waihoa ake nā kupu a Matiu, upoko tuarima, whiti tuaono, hei kai mā koutou. Ka koa te huna e hiakai ana, e hiainu ana, ki te tika e mākona hoki rātou. Tēnā koutou katoa.